Yén jukung ké sorok malu. Sorok. Gejok. Aduh, masih lengah dong. Warung Nila. Es bublé. Apa es bublé? Oh, apel. Oh, ada masih pop ijo. Berarti nek pop itu. Nek ijo. Terus, oh. Or. Ingat. Kira karyana tumbuh. Oh, nah. Bola adil. Eh, kamu ada belum kamu? Oh, iya. Wadi gelap dungu rasa anu supé ngeranduning. Ayo nani. Ari sampun wus angrang undang. Wah, Bayu Tejo asik. Dadi ana karemenan wong laut-laut. Titiang, titiang barengan nungung sampun nangkil niki ring Jang Tumenggung. Wah, nanu ini jerakan tupak lawan ini, Jang. Inggih titiang barengan mangkota tiga. Hah? Oh, ya. Noyak begitu. Hari sama medal. Baik, titiang sampun saya tuh nyangger medal malu. Wah, pawisésan Palungguh Ratu. Ya. Wah. Ya. Oh. Ya. Tadi dituju ya. Mapan penonton niki nglantangan yén rika mlinggih niki kecingaken apa? Dados Palungguh Ratu di belakang medal. Nanti jangan karena nanti dipesenin wadah kalau aku ngaji. Dalan, dalan, waduh, dalan. Ya, ampun. Katiga. Ring Pur Buah Kedawan Swaloka. Ring Purloka pangadeg Ida Sang Hyang Ananta Buka. Ring Buah Loka pangadeg Sang Hyang Catur Buana. Ring Swaloka kawiya kadi Sang Hyang Indra. Ae. Mawibawa. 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 Yan kabina-bina margayan Sang Hyang Siwa. Apa senjatané? Yén Sang Hyang Siwa senjatané mimbang tiang kénten pistol. Tadi pistol, ini cuma tangan Siwa pistol. Ini Trisula. Trisula. Wah, iya. Ya Trisula. Sambung lah. Apa? Sambung. Ya, Siwa, Padma. Padma yang di Bali, yang di Bali. Oh, iya, iya. Trisula. Padma, Padma, paling rumus. Sekadi Padma Anglayang. Yan senjata yang Brahma. Yang Brahma senjatanipun gada. Gada. Ida, ipun. Ida gada. Gada. Nggih kan? Tuh dikit. Sama ada. Dua puri lampah kuat. Tiang madaging tuh, biar lebu seni kuda sih. Aduh. Mangkin wadah kalau metumpang kuda. Tergantung sikut cie. Yang sikut bapak tiang, eh. Bapak yang politik dan. Sing mangitung nodar liu. Ini kayak tiang mati, tiang mesen siki, eh. Penting kan mau nyemak, guys. Mati, gua mati, ini pesan di mana? Jadi pesan malu kayak itu kan. Gua ngaji ngayang. Sikut 2,5 tuh. 2,5. Iya, 2,5. Berapa jadi? Sana 2,5. Oh, sana. Lalu ke bawah, sisi ngangon kene teflon ya, oh, buat. Ah. Iya. Kalau kayaknya suka tuh. Ah, ampun, ampun, ampun. Sini ini ada masalahnya. Ah, udah, udah, apa-apa, bro. Nih, lu maju, lu maju. Ini bijang ini, ini bijang ini. Ah, gitu, maju lu, kayak gitu, Uri. Mau kelap itu, kelap. Ambil, ambil. Ah. Medot, medot, Pak Dewa, itu Pak Dewa tinggi, Napak siti, Palungguh Gusti, napak siti. Nggih, medot, medot, nggih. Cokore, sing yang daki. Benar. Ya, iya, gitu. Turun. Eh, kancut baru. Oh, baru. Baru dikenu. Aja dah. Dua doang. Aja semua. Dua semua. Oh, iya lah. Iya, lo. Majalan udah dan lari duri. Oke, dah ngiring kan, ngiring. Mula sayuwakti Darma paling ora. Lek isu. Ye. Yo, takut dan kuat lo. Tekor kijangnya. Nénten, titiang sampun mapaksin, tenang masyarakat. Tuning gong Rama. Tuning gong Rama, gong. Dan, wah. Besok, besok yang kenalin sama aku. Anak buahnya, tuh. Alih jalan pulang. Oh, ya, Mun. Kalau mat gede, sakit mati siap. Lu ngasani anak. Dan apa itu? Gelap lu. Ini lu, ini lu. Ini keseluh dia gede. Jangan. Iya, waduh, aduh, cokot. Aduh, melahangnya tandur cokot. Hah? Ya, tuh. Giring, Abdullah. Giring. Giring. Ayo. Ayo. Hei. Terus, terus, terus. Ini nih. Ya. Ya, ya. Sudah mulai keriput ini. Mulai keriput. Umur 23. Tahun berapa pensiun tuh? Hah? Pensiun. Mau pensiun? Mau pensiun itu? Oh. Ya, ini bukan, ini karena ini jelas sehat. Curhat dia tuh, dia pikir. Ini bikin apa? Toyo kan? Bikin apa? Oh, iya. Ya, saya si melukat. Oh, melukat kita nunggu buduk. Makin hari buduk. Kenceng kelamar si melukat. Ada yang jago jogi. Dia masih mau kesiak, kalau ikan putih pakai melukat, juga sudah apa melukat? Aduh, gede sih. Itu kan suara kamu. Apa? Itu kan suara kamu. Tapi kita yang uang. Pinggir. Nanti dibagian. Siapa melukat tuh? Lukat. Ya, aduh. Lagi itu tuan tuh. Pikir kalau tadi orang tuh. Eh, boleh sokir apa lagi? Adon, sira, si sokir. Oh, mantan kebun tiang siapa itu? Iya, siapa? Iya. Apa wae itu? Nice. Beda jarak jauh, udah, udah, udah. Mesti pakai hati sih, Bang. Daripada mie pegat-pegat. Oh, gitu. Jatuh. Ger. Iya. Bel. Ya, tiang. Lu beri lompat, Bang. Wah. Aja di alinu kasih. Nggih. Lurus, lurus, lurus. Lurus, lurus. Nisa. Cita-cita ana séwa. Iya, ana séwa, ngapain mana? Iya, anu, parakan gede, mau kecak, mau wong enak. Napi mawinan titiang Benyul ngiring kawéntenan Palungguh Gusti Patih, dan ja wénten tios sangkan selemah dalu ngiring titiang Palungguh Gusti Patih. Nika mawinan titiang purun niki Palungguh Gusti Patih, dan wénten manah titiang dateng kawibawan nénten. Yén sing ngelah jani dini. Maha kalawan cai. Ingai. Saklek kalawan cai. Ingai. Yo, asal. Iya pemimpin kados laklek ané majai banyak sira purun nampak ring linggih Palungguh Gusti Patih. Mabenar, mabenar, Ujang. Titiang raris pinaka parekan. Parek setata nampingin pamargin Palungguh Ratu, satmaka panunjang. Sing iraga titiang yang tegal kawin. Sang mawang bibit sing ana madan mudan munjaya. Asih punya bakti di kamar. Luwih. Luar gitu, luas tuan tu kan makin. Nang mawinan kadi asapunika. Ri sesukat anu ngabih Ida Sri Prabu Udayana. Ri sampun Palungguh Ratu ngawit pinaka penamping utama Ida Sang Prabu. Ah, nyelah lagi tadi. Nggih. Prabu, mari kanan jagat jauh. Dados pepatih Ida Sang Mraga Prabu Madura Surya Kawan Candra. Mangke ana riling sira Prabu Udayana. Bel pawacanan Ida Sang Haranata. Apan ana? Baredak yano mari kanan jagat Padasangsu. Bekebeh jagate ring Padasangsu pamekasapun api. Aduh, sengah. Parhyangan Sila Dwaja. Mapan. Iban kancana parikanan pada kayu. Mau kalah tadi lagi. Kéto nyén, Beb, Beb. Kadi jejeh ané madan panjak-panjak kadi di padang kanggo. Sing surud-surud yén kena kapiah parah. Ulian yo ané madan. I Singa Mandala. Apan dia Singa Mandala? Gelar aji penisian. Gelar ané madan penisian. Penisian. Rog parikanan jagat Padang Gangsul. Oh, benyah bumi ditu di Padang Gangsul. Raris Ida Sang Prabu Udayana. Inggih. Terus mangda jumujug parikanan lawan ya. Mangkin Ida Sang Prabu sugra titiang, Ida Sang Udayana nitahang minakadi kawéntenan Palungguh Tumenggung mangdané mrika ka jagat Padang Gangsul. Benar, benar. Anu pasananing pangliangan, anu pasananing Dharma Wiji. Ngilangan ané madan suruh pangliangan, ngilangan ané madan Dharma Wiji, anu lo, anu ti antarang jana. Apa banyak pertanyaan lo, manguhan gemah limpah lo. Yén bodo ilang, sinah panjak nemu kasukertan. Kayun Palungguh Gusti sampun kaping. Yan sama kado. Iya. Ida. Pak, Bu, bersama begitu. Bu, di lampah waktu. Iya, sampun kita dulu sama Joni tiang ini. Terus apa dengan apa? Nggih. Marga. Duh, uli raris. Marga. Aku. Suba galang langit. Nggih. Sampun Ida Sang Hyang Surya nyinari. Iki pinaka. Jaya marikana. Cihna Sang Hyang Surya mateja, micayang pamargi, satmaka pajaya-jaya. Nih, Bang. Katon Sang Iki ana segara. Wah, wénten kasih sapunika. Pantes jangkar jawu diwipa lawan jangkar kadang. Nggih, ane pinaka wates. Ya, sama kan? Nggih. Maris, maris. Nggih, nggih. Tiang, tiang. Dukungé ambil. Dukungé cuma. Dukung, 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 dukung. Woi. Dukung. Ijo. Ijo ada jukung. Ini jukung, ini jukung. Sip. Oh, ni kungkung. Jukung lagi, no. Oh. Ya. Ini mesti mana? Mesti mangku. Dia kan kado. Ini duge dia ngejit duge. Apa dong? Mesin kapan? Mesin ini Dori. Dori? Nah, oh, kate. Oh, kate. Pekecak, pekecak. Ya, naik ke jok, boy. Wih, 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 wih. Lu ngenah aja tenten menek jukung. Yang jukung ke sorok, malu sorok. Kecok. Dadah. Cuma cang ada kita sorok, kecok, jukung ke liwat. Tugas melepang ada cai goreng terang nih jukung. Nih kan tuh nih, mantap. Kambing. Terus, terus, terus. Soroknya betul, soroknya betul, oke. Ayo, begitu, begitu. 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 Itu di kantih tuh. Di tengah. Nah, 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 berangkat, berangkat, cari juga mesin nih. Sing nganggo mesin kok kantih. Lumayan parikana segala. Nggih. Nih. Lagi malu jadi. Eh, sibak itu. Ada cukup menginjak sambung. Oh, sambung. Nah, jangan gampang. Cukup elastis, tuh. Ayo, ampun, ampun. Tapi, cukup ini kali ini, geng-geng ini. Durung parkir. Boy, dong, parkir. Boy, dong. Kok tawang gitu, saya tuyuh-tuyuh gini. Mak pegat-pegat dong, dong. Tuh. Udah tuh. Ya, kalau dong, kita balik apa, Bu? Wah, ini ya, udah. Coba nak orang penyeberangan ini lebih labong, yang udah balik. Ini suba ket di Padang Langsung. Ah, uling tuni dini gitu. Ini Padang Langsung, ini cukup, cukup halusinasi nih. Wah, dia anu pastry. Wah, mirip tuh Padang Alang. Ana wong pawestri. Padang Alang. Ah, cai dadi wong aden aja. Bangke lah kanan. Nggih. Ayo, ke kita aja, Wéro. Nggih, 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 nggih. Pasah, Diah Singa Mandala. Aduh, dah. Nggih, titiang ngiring Palungguh Gusti, ya sampun Gusti micang-micang. Yo, paling kadang Gusti. Nggih, nggih, nggih. Oh, boleh, boleh. Ketiga mangkin tuh. Tadi anu, sampun prapta balik kanang Singa Mandala. Oh, niki Singa Mandala enggak itu kayak ngidar cepuk mundur. Singa Mandala enggak itu. Tadi anu, aku minik manis. Ada boni. Coba terus-terus. Enggak malu ini. Oh, ini boleh tuh. Enggak mimi ini gitu. Ya, anu, aku minik manis dan anu ini. Apa itu? Siang sila. Iya, Singa Mandala. Apa sisian? Hari sedang pada. Oh, ai pun sedang mau bayar, saya sisian pun, ah. Nah. Dia mau lebih. Yén mau nengi, bisa dadi masih ngelar madan budak sategal. Ya, anu aku. Ini, Bu. Ini kali. Ah, ini kali, sampun lebih, kan? Anu ini, para sisian. Iya, Singa Mandala. Anak dia, dia jaga dulu. Oh, pengabdianipun, pemudianipun. Dadi jaga tunggul. Iya. Ah, sama kena. Jaga bikin. Iya. Apan sampun wénten. Alumaku para sisian-sisian. Aduh, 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 ya, aduh. Ini kok sandangnya, kok sakti, udah ada kok dipakai. Iya. Dagang kelamit. Iya, kanu dagang nawar kamen di pasar kamen. Enggak, enggak lawan tuh daging berbanyak tuh. Iya, sih, lawan lah. Dan dia kan dagang dajan itu tuh. Dajané dia niki warung Bu Dila tuh. Popeyes, kentang goreng, sosis campur. Tuh, ampun nih kok goreng sosis tuh. Terus, terus, terus. Kita, kan ada keras kepala. Wani, wani, Ci. Nah, nah, coba dulu baca gitu, baca gitu, dia nanya. Wani, wani, dan, gitu. Dan, gitu. Iya, gitu. Coba, Ben. Aduh, berarti ya bondres akhirnya menyalahkan kan. Aduh, masih lengah dong. Lah, dia apa tuh ngomong? Wah, ada jadi bisa dong orang aku lengah. Aku goblok sekali. Wah, kenapa anak lu udah beres? Ini mau buduh-buduh. Kira-kira aja ini milu buduh. Aduh, kamu goblok sekali. Kamu juga ikut goblok. Eh, koyo, koyo. Nanti mau payah, mau kenyang, makan, jangan ngomong lagi. Pas bodoh sih payah sih, ada hormat saja kena. Dia kena. Ya. Ya, tidak, ya, boleh hormat, sudah pensiun gurunya. Jalan. Terus, terus. Oh, maaf. dagang bunga nih. Ajan tongos. Ini apa tongos nah madagang soroh anu penyor, to penyor suruh. Monggo sekali. Ini kenapa gedé di aja dong? Ini mau. Jero nak istri, tedun-tedun mriki jero-jero nak istri. Mula mblek nasi belut bangun. Jero-jero lanang, mriki. Titiang ten biasa menit, tiang. Sing ento. Wah, wong suaku aman. Yang bunga tuh. Udah diengah gitu. Mas lah gedé bunga, kalau saya bareng-bareng agak kuat rasanya sih. Kadang aja cing ah. Sing, sing kata lo. Orang jelema didong bener, orang macan boya. Oh, macan boya. Macan boya. Ayo, ya. Sing iki. Jero, mriki ja tedun. Lagu kan dia. Bos, jero, tedun, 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 tedun. Ini kau ini. Hati kemau. Jero. Ada cek sing dong, gitu. Jero, ini tiang rawuh. Wis jero rawuh mriki. Santuka tiang rawuh mriki. Dija dumun. Benar, cara apa benar? Kita dia besun aku dia. Silem, dia ada kada jam belum ada ye. Jero nak istri, jero ragawe. Ini Dewa Ratu Agung. Ada cara keluar kira-kira. Pergi. Bicara utang itu gorengnya ya. Ya, ya, ya. Pergi, pergi. Codot tuh biasanya. Ya, biasa codot kan dia besok. Nonton. Memang ini tiang lipi. Tidak ada lipi ngelah. Bungut kene. Kenapa lipi boleh nyotot? Kan lipi, kan lipi kan iko. Apa itu? Lipi buaya. Mriki, mriki. Mriki, mriki, kan kenapa? Ini tak jalan. Udah tiang mriko. Pang luwung rasane, masa jodoh gitu. Ah. Aja. Tedun, tedun, tedun. Udah tiang. Udah tiang. Ajak bareng-bareng. Loh. Ajak bareng-bareng. Loh. Ayo, kamu. Halo, ayo. Kenal sih. Loh, loh. Ih. Kakek, kita sakit bohong. Loh, loh. Loh. Lu sedet, lu. Lu, lu. Saja. Pas ruwet, kan? Iya, ya. Munafik kan ada. Endi, kan? Ya. Iya. Langsung. Oh, langsung gitu. Ini Ratu, Dewa Agung. Aduh, saja. Aneh-aneh saja. Mriki, mriki, aduh. Siapa mriki? Siapa saya kenal, saya kenal. Siapa ini? Diriku tak tahu. Karena aku bertanya. Aku memang tak tahu bertanya. Silakan itu tidak tahu bertanya. Aku pun tak perlu menjawab. Tak tahu bertanya. Loh, kalau tak perlu menjawab, tak usah ngomong, toh. Biar Anda tahu. Loh, sampean saking ndi? Sampean saking ndi? Aja di dhuwur ya. Iki peta di betek. Aku wis arep takon karo kowe. Iki sing panjenengan jagate apa? Jagate apa? Oh. Samsung. Apa Samsung Nokia? Genset. Jagat iki apa? Apa genset? Gas, gas. Ayo, has, has. Has, has. Harus main, Bang. Ane, ane, jorone iki. Ora apa-apa, ora apa-apa. Alon-alon, mandang alon-alon. Ora apa-apa, becik-becik taler.